Belê temaşevanên hêja bavê Sema ew keçika revandî ya 16 salî ji alî koma ciwanên şoreşger ve ji Qamişlo biriya Skypeê li gel min e. Dembaş kekê Fethullah, keke Fethullah dizanim gelek zehmet e, gelek zor e lê bi mixabinî ve carek din ez ê ji te bipirsim. Sema çawa revandin? Kê revand Sema? Di wê derbarê de tu agahdariya bidî min. Silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevanan re. Wek raporê re hat Sema roja 19 meha 12 2021ê hat revandin ji xulê 100 metrokî dûrî mala me saet 8:30 çû dewra xwe li Hanza. Wilo herekat ne tabiî cîranê me dît ji ber zarokê me nas dikin û terbiya me wetanî nas dikin û em ser encûmena Kurdî bene vanek spî û keçik in daketin û pêr diştexilin û cixarê ve dixwe ew jî bi lez û bez tê ilmê min dike heta em derketin van tune bû me jî hewldanê xwe bi alê xwe û birayê xwe dostê xwe kirin piştî hatiye revandin bes deng wilo li vedigerin. Kekê Fethullah niha dibê nêzîkî 20 rojan got Sema hatiye revandin. Gelo peywendiya we li gel desthilata li Rojavayê Kurdistanê ku bi navê Rêvebiriya Xweser e, gelo ew ewan çi bersiv dane we? We ti peywendî li gel wan danî çi dibêjin? Ew cewaba pirsa te ew ofîsên way fermî hene û aliyê wê dijî me karin dikirin. Ew ofîsa fermî ofîsa a li Heskê a zaroka ew me resmî wêneyê keçikê û sefha wê deftera aîlê tarîxa hatiye revandin me daye û cem asayîşa giştî asayîşa jinê û cem mekteb şûn amilîn li Qamişlê me vana dane. Li tenişta wê me kar kirin gelek cebahata de xelkê nav xelkê PYD û xelkê bi navê kadrê mehellî kadrê gijderve û alîkariya xalê mamoste Salih Geddo ji ber xalê wê û pismamê min di 28 mehê de ji me re heşkere gotin ku keça we li cem me ye li navenda Medînet Şebab awayî sereke û kurti vîdeo ku wêna û çend xetê nivîsandina wê ji me re anîn. Ême ku baş mala we ava ka keça me bidin me. Got dema em ne tenê ne bêhna xwe rokê di dua fire bikin xelkin ser me re hene xelk dinya me re hene divê keça we nexweş e ez ê bim ser warê nexweşiya keça me. Keça me ji 2013 di emrê wê 8 salî Doktor Ahmed Muyid اخصائي نمو الغدد دكتور روان تمو اخصائي بالنمو الغدد و حتى 2016 كن زعيف بقوته بس بيناوي عصبي بيناوي الطنق يمكن عزال وحيرة سدما نمونا وينا ونقلبونا وينا شن بتقرن سر حلاوي نفسي باش مراجعات تخبرن عصبي نفسي بك مجي مراجعات دكتور بدر خان كربد الدكتور بدر خان جي مرض حالة تقريبا جواي دياره كتشك نخوش اكتئاب حاد عزلية تصرفات عدواني هي بس كتشك تبي تنشتا ذات شتا تبا جبر تربيا مالها دايكاوي او كشكي مالك خوندنه ومالك خوندن جمع المقدسات بري قباناني مية بروشا خراب تعليم زاروكي مجبوري دورات دبون اي خاص اي عام كشكي وظيفة خراب بس فازل تشتكي بيجن خوزي انا او قلايا الجنبايا كجامع روجا لحدة عبد الخط شمي بري وينا شما امتحانا ما دا علم الاحياء بكالوريا علم شكا صفا يا صداي وقصف بس دوراتي بكالوريا مجر بكرني روجا سيشما ناوي قاوي سينما سينما كاسما دوينا خوش مشتا ورق فحصاوي بدي 30 30 اني جماعتين مجموعة بينجي وشش طالبات سياولو اني قادة بيستناها على مدانية. Ez dixwazim yanî kerem bikim. Kekê Fethullah niha Kekê Mezlûm Ebdê çûbû Cenevê, li Cenevreyê îmze kir, peymanek îmze kir, got zarok li Rojavayê Kurdistanê neyên revandin. Ev ciwanên şoreşger şoreşger jî bi şêweyekî girêdayî PYD, girêdayî yanî bandoreke hese de jî dikarê li gel wan hebe. We tu peywendî bi Mezlûm Ebdê re daniye yan jî derdora wî ku ew peymana evî îmze kirî ji alî van ciwanan ve ku navê xwe kirine ciwanan şoreşger tê binpêkirin, zarokên ji 18 salî biçûktir têne revandin, zarokên nexweş têne revandin, ji xwendinê têne kirin, pêşeroja ku ew gencên ku divê pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bin bi vî şêweyê tehemûlê li gel wan dikin. Kekê Mezlûm Ebdê we peywendî pê re danî di vê çerçeveyê de? Belê, wek min şexs ez destê min negiyayê bes alîgirê min bi taybet birêz mamosta Salih Gedo Xalê Keçikê civatik wî bi war hebû bi navê Partiyê PYNKê ku dergehê Sêmalka Pişkapûrê ku ku me ser tawlê daniye û ilmê rêdûr xelîfiyê û û mesadirin dijî heta mesadirin kesin di mesedê de ji birayê meynî ereb ewa jî ji min re gotin û telefonê min kirine me ev pirsgirêk daye birêz Ebdê û a keça te û a hala am û ê me yanî min dixwest birêz Mezlûm Ebdê wextê Hezîrana 2019 de û wana wêneyê wê zarokê me tevda derdixînin li ser keça Sema Kekê Fethullah Kekê Fethullah yanî daxwazeke te Kekê Fethullah daxwazeke te ku tu li ser riya ekrana Kurdistan 24 bidê raya giştî ku ev biraderên rêvebiriya xweser jî got dikarin guhdarî bikin daxwaza te werbigirin daxwaza te çi ye ji bo rewşa semayê? Hinek derfetê bide me daxwaza me destpêkê yanî rast e Siltet el-Emr el-Waqe PYD ye, Îdara Zatî ye, Qesed ye, ezmanê wê mehmî ye ji ji quwatê Tehaluf û Amerîka ev di bin bandora bin çavdêriya Amerîka de bi kar dibe, em banê Amerîkana û Îtîhadê Ewropî dikin, em quwatê Tehaluf dikin, rewşa me tev de xerab e, em astengî didin telîma me, xeterê zarokê me, wedeyê me yê birçîbûnê. Bi taybetî jî ez dixwazim bêjim yanî mixabin mixabin yanî yanî heger îxtîlafa meroy siyasî hebe gerek îxtîlafa meroy însanî tune be merovî tune be yanî min ti bang û ti nerîn ji ehzabê peyenekê nedîtin min ti bang û ti nerîn ji ehzabê ji dervê peyenekê nedîtin heta hekimana niştimanî kurdî jî min dixwest zêdî û rola xwe rabe. Ev em ke Kurd çalakvan, siyasetmedar, ev 170 muessesatê Xwedê kiravî însanî nedixwestin gihabûna wa cihê irtizaqê bana bi ke bi warê xwe rabana wek wezîfa wa însanî rabana ya. Banga me ji muessesatê Umumul Muttehida re, ji Munezema UNICEF re, ji Human Rights Watch re, ji Salîb el Ahmer re, Carek di banga min ji Mezlûm Ebdê re, ji PYD'ê re ev kiryarê ev kiryarê xerab wanê şoreşger fêdê li wan nakin, rihkê întîqamî çêdikin, wek bi erebî dibêjî saha wî na havîna wî dûrî wî dixînin. Lê felen jî havîna kurdî a a kurdewarî dûrî wî ye. Cihê wê na ev ciwanên şoreşger hewya wê diyar e, hewya wê naskirî bê re kîja alî û kîja wê neyê. PYD wextê em dibê PYD em qismê lê dikin. Lê emeliye ne û PKK yê û cihê PKK jî naskirî seha wê merkezî ku yê. Ev destwerdan tune bana Kurdistana Sûrî di wê ji 10,000 rewşa Kurdê Sûrî ne ev rewş ya keftina Hewlêrê bi ser ketibaya me gotiye destwerdanê xelkê ji derve. Astengiya ji hîwara belê. Spasiya te dikim kekê Fetullah Gedo bavê keça revandî Sema. Hêvîdar in ku rewşa Sema ber bi çareseriyekê ve biçe. Spas ku ji Qamişlo til gel me bûyî. Spasiya we.